Autoridade Protesaun Sivíl apoiu ona uma-kain 263 ne'ebé sai vítima durante dezastre naturais tinan ida ikus. Komandante Operasionál Autoridade Protesaun Sivíl Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA, Inspetór Xefe Polísia Hermen Metan informa asuntu ne'e kuarta-feira semana ne'e iha Oekusi. Inspetór Xefe Polísia Hermen Metan dehan, família 263 ne'e sai vítima ba dezastre naturais, Janeiru tinan 2022 to'o Janeiru tinan 2023. Uma-kain 263 ne'e kompostu husi vítima tinan 2022, hamutuk uma-kain 261, no tinan 2023 uma-kain 47. Tuir Hermen Metan, dadus sira-ne'e verifikadu, no vítima sira ne'ebé simu ona apoiu emerjénsia durante tinan 2022, hamutuk 216. Ba tinan 2023, dadus verifikadu no hetan apoiu emerjénsia ho totál hamutuk uma-kain 47. Família vítima sira maioria husi rai-halai, ahi han uma, bee tama komunidade sira-nia uma, estraga sasán no sasán lakon. Ne'ebé mak APC RAEOA, autoridade RAEOA, parseiru sira rekolla i halo verifikasaun no oferese apoiu emerjénsia ho totál 47 iha 2023. Depois, sira ne'ebé mak uma tama iha rekuperasaun, presiza rekuperasaun, tanba uma ahi han, anin sobu, depois rai-halai, estraga ita-nia komunidade nia uma, ho totál 21. Apoiu emerjénsia ne'ebé mak husi autoridade RAEOA konjuntu oferese ona ba ita-nia komunidade ne'ebé mak afetadu. Komesa husi rai-halai, ahi han uma, ou bee tama iha sira-nia uma, estraga sira-nia sasán, rouba sira-nia sasán, lori sira-nia animál, sira lakon sira-nia rikusoin balu, lakon sira-nia ekipamentus balu. Ne'ebé autoridade APC RAEOA, autoridade RAEOA ho parseiru sira fornese fali ekipamentus uma laran nian, atu nune'e sira bele utiliza para atu bele sustenta. Apoiu emerjénsia ne'ebé mak fó ne'e husi tipu rua, ida food item ho ida non-food item. Apoiu emerjénsia ne'ebé fó ho tipu rua mak food item no non-food item. Food item ba sira hodi utiliza ka sustenta moris, no non-food item utiliza hodi replay fila fali sasán ne'ebé aat ka lakon, mota lori ka uma monu hanehan, no ahi han motuk. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post.